Si vous avez des sabots, enlevez-les. Oh, ça glisse terrible. Oh, bah, ça glisse incroyable. J'ai froid, moi. Depuis quelques jours, j'ai froid tout le temps. Tiens, je t'ai pas demandé une nouvelle pour prendre Alors, pour prendre. Allez.